الحمد لله، الحمد لله الذي ناصر المؤمنين والمسلمين الذين نصروا دينه بالأموال والأنفسهم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، واعلموا أن المسلم الحقيقي من أسلم وجهه لله وراكبه في أموره وقام على دين الإسلام. يؤدي المسلم الصلاة الخمس مرات في كل يوم وليلة. ومن فرائد المسلم الحقيقي من سلم المسلمين من لسانه ويده، فلا يطلب لسانه بالتعب أو كذب، بل بذكر الله وهداية إلى الخيرات النجدة، ولا يحرف الكلمة عن موادعها، ولا يكذب على الله تعالى. أما المؤمن وأمارته منها بعد ما نقص به القرآن الكريم أو بينه رسول الله صلى الله عليه وسلم. المؤمن حقا إذا ذكر الله وجلت قلبه، وإذا سمع القرآن زاد إيمانه وعلى يقين يعتمد على الله عز وجل. قال تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون، إلى قوله: أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. المؤمن صدقا من آمن بكل ما جاء به القرآن إيمانا لا يزلزله شق. قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم وجاهد بأنفسه وماله في سبيل الله نصرة الدين. قال تعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموال وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. فاتقوا الله أيها المسلمون وبرهنوا على حسن إسلامكم بترك ما لا يعليكم وسلامة الناس من ألسنتكم، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفاني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، pẽgr be ne Wẽnd ne pẽgr sõmba ne Wẽnd. Wẽnnaam pẽgr meng tɩ sek tɩ malɛk rãmb pẽgd Wẽnd, tɩ nin-sõma pẽgd Wẽnd. Tõnd me sã n pẽg Wẽnnaam, b paamda yel-sõm Wẽnnaam nengẽ. Wẽnna kɩ tɩ ne Wẽnd pẽgdba. Wẽnna wilgr pẽgb ning sẽn sõm ne Wẽnnaam n ta Wẽnnaam daab. Alladhi nasiru lmuminin, l pẽgda naab ninga sẽn dɩk engagement t'a na n sõnga mumin dãmb zãma. Wẽnna kɩ tɩ dẽ mumin dãmba. D sã n yɩ mumin dãmb bɩ Wẽnnaam sõngra n nafdo. Walmuslimin, Wẽnnaam leb n yeelame tɩ b na n sõnga neb nimsã sẽn yaa b lislaamã, lislaam tɩrsa. Ka lislaam ne yʋʋre, rũnnã fo yaa lislaamã, beoog fo yaa fo lislaoongã leb n le zoe n basa fooma, ka bãmb dãmb ye, yaa lislaam meng menga. Sã n yãls ne lislaoongã tʋʋma, La yɛle ne lɩ-laoongã sõngre, la yɛle ne lɩ-laoongã teoolgo n yẽs ne wakatã nuwã pʋʋsg n ka zeemne yell woo yell sẽn wa fãa. Wẽnnaam diga sẽn gasmã t'a na n sõnga nin-bãmb dãmb sẽn yaa lislaam tɩrse. Wẽnna kɩt tɩ lislaam tɩrse. Alladina nasaru dinahu, yaa mumin dãmb nimsa la lislaamẽ nimsa sẽn sõngd Wẽnnaam dĩinã. B sõngda Wẽnnaam dĩinã bi amwal, n yãkd b arzɛk n sõngd Wẽnnaam dĩinã, yãkd b arzɛgse n teen Wẽnnaam dĩinã tɩ Wẽnnaam dĩinã na n kẽng taoore, la b sõngd ne nimsã n yɛsb ne Wẽnnaam dĩinã me yõng la wĩndgã. B rãmb sõngda Wẽnnaam dĩinã. D fãa neeme tɩ Wẽnnaam dĩinã sõngre la Wẽnnaam yɛm sõngo yẽ me sẽn yãka arzɛka n na n sõng Wẽnnaam dĩinã. Mim tɩ y rag n zĩim tɩ mikro rãmb goam ka yit sõma, gomdame tɩ ka yit sõma la Wẽnnaam nin-sõnga ye sẽn ka rat b pʋda yʋʋre, a tʋʋm sõnga sẽn tʋmã yĩnga ka rat b pʋda yʋʋre. A yeelame tɩ b ra pʋda yʋʋre la tʋʋm sõng ninga sẽn tʋma, Wẽnnaam n me a yel-sõmdã sẽn na n tog n yaoog to-to. Yãmb me rɩk yẽ n maane tʋʋm n tʋm tɩ Wẽnnaam meng pẽg bãmb dãmb alqurãnã pʋgẽ yeel yaa: alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wẽnnaam goma gom bãmbã buud wʋsg alqurãnã pʋga n na n piri ne nimsã n sõngd Wẽnnaam dĩinã, n na n pẽg ne nimsã n sõngd Wẽnnaam dĩinã, la b yɛs ne Wẽnnaam dĩinã na n kẽng taoore, la b yɛs ne Wẽnnaam misã wã tʋʋm n tʋm ne b sẽn wa n yẽ yel ninga fãa n dat malgd fãa, b ka sok n ned la b malg ye. Bãmb dãmb la Wẽnnaam yeel yaa a ne nimsã sẽn yãkd b arzɛk n sõngd maam Wẽnnaam dĩinã sirran, zem tɩ b yãkdame n tʋngd n ka rat b togs b yɩ aw alaniya ma bʋl n sõngdame yeta yɛ togs tɩ yaa maam n tʋm wotone, a yiibã fãa sakdame. Wakat ninga dĩinã sõngrã tɩ n sõnga dĩinã n solge tɩ yẽ yel-sõmd n yɩɩd, la wakat yĩnga me tẽ n tʋma Wẽnnaam dĩinã tʋʋm n sõng Wẽnnaam dĩinã n leb n zĩnd be n taoos tɩ a yaa zagl n tʋm woto, a zagl n maan woto n na yɩl n pir ninsa neb nimsã me sẽn zĩ n ka tʋmda bãmb me nigd pãng n dɩk yẽ me tʋʋmã n tʋme. Dɩl la Wẽnd sẽn yeel yaa sirran, b rãmb tolgd n tʋmdame n ka rat b togs tɩ yaa zagl n maan woto, aw alaniya ma bʋlame n tʋm yaa yɛda yaa togsɛ tɩ yaa maam n maan woto, yaa maam n tʋm woto. O yãmb mi sẽn mi sar n tʋm tʋʋm faada wa sẽn tʋm tʋʋm faada yaa moon n togsɛ tɩ maam n yɩ woto, a zagl n kõ rɛm dɛɛdem woto, a zagl n sõng rɛm dɛm woto, a zagl n me zak n kõ warb soaadba, n kõ misg sẽemba, n kõ ne nimsã n paood b dĩ tɩ yãmb dat b togs yãmb yia be wa yãmb datame tɩ b togsd yãmb yia be tɩ y kɩd n beene be sẽn yaa zũnub la zu-beed n na n tɩ tʋk n sãal kɩyom daara a yɛ be wã bãmb datame tɩ b togs beene. La sã n yaa Wẽnnaam dĩinã pʋga a yɛi yaa bilfu paood n sõngd Wẽnnaam dĩinã, bãmb paoodame wa yaa yaa yãmba lislaamã sõor n yaa wʋsgo, yãmba lislaamã misã n ka lebd be, yãmba lislaamã tʋʋm n ka lebd be, yãmb lislaam taoor dame ay Wẽnnaam maan d gũudum. Dɩl bãmba rãmb yaa b tagsa Wẽnnaam sẽn yeel yaa ad ne nimsã n yãkd a zɛgsã n nasd maam Wẽnnaam dĩinã n sõng dĩinã tɩ kẽng taoore n sorgd b mens n ka rat b bãng b rãmb ye aw ala ma vẽegra meng n ka rat n vẽnegd b meng n dat tɩ bãng tɩ yaa bãmb n tʋm woto yaa falahum ajruhum. Wẽnd yeelame yaa ad b yiibã gill fãa zãn ka b yaooda yaa inda rabbihim, bee bãmb Wẽnnaam nengẽ wa. B yiibã gill fãa yaooda bee Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam na n yob dũnika n leb n yob alkiyom daare. Rɩla Wẽnd leb n ta taoorã n yeel yaa wala khawfun alayhim, ad b sẽn tʋm woto wã maam Wẽnnaam ka na n bas tɩ rabeem yõk b yɛs ye, rabeem ka na n yõk-ba, sũ-sãame ka na n yõk-ba, wala hum yahzanun, sũ-sãamã me ka na n yõk-ba. Dũni ka b ka na n paam rabeem tɩ b saar n yɛɛd n ka mi b na n maana soaba alkiyom me ay rabeem ka na n yõk-ba alkiyom sũ-sãamsã nebã gill fãa n na wa be sũ-sãamsã pʋgã, bãmb ka na n paam sũ-sãam kãng alkiyom daar wa. Wẽnna zãag ne alkiyom daar sũ-sãamse. Dẽnd nin-kãngã soaba na n taab n maana doa tɩ Wẽnnaam kell n paasa arzɛka. Leb n paasa tʋʋm sõma tʋʋma n woglga yõore n paasa paoongo n baraka kom dogr tɩ bãmb me wa yik n tʋm tɩ yɩɩda sẽn tʋma tɩ daadam ned me sã n tʋm neere bɩ yã me pẽge la y maan doag n kõ tɩ yẽ la dĩinã sag tõndo. Wẽna paasa sab arzɛka, wẽna paasa sab paoongo, wẽna zẽka sab zug dũni ka la alkiyom, wẽna yaafa zũnub rãmba, wẽna kɩ tɩ tʋʋm ninga sẽn tʋma tɩ goama Wẽnnaam goama gom tɩ sãad wã sẽn wa n tẽg n ta zĩig ning fãa. Wẽna kɩ t'a yel-sõmd na tẽg n yɩɩd rẽnda. Yãmb me sẽn zĩ wã, yãmb me rɩk yẽ maane tʋʋm n tʋme la y ra zĩimba tɩ bãmb dãmb tʋm ne tɩ yaa yãmb zĩig fo wa kɩrga sõng dĩini f meng me sẽn be dĩinã pʋgẽ me sẽn yaa munafɩɩk n be dĩinã pʋgẽ bal n zĩig fo tʋʋm yaa sãanga, fo tʋʋm yaa ned tʋm tɩ fo pʋgd n sãbade tɩ yaa bõnd bɩ ay n saar ne gom yood n gomdã pʋgẽ. Bãmb me yaa ninsa n yaal dĩinã pʋgẽ, yaa lislaam kɩɩmsa la bãmba lislaam n ka vɩ wã bãmb la lislaam kɩɩms nimsã n be dĩinã pʋga n kaad b yeel b yelle la rɩla b yeel b yell bala. Y sãn data tɩ yãmb me tuubẽ la lislaam tɩrs n tʋm wa yãmb me ma-bi-ta sãn tʋmd n dat arzãna. Y sãn data ya kell n kell n kõn tũ ne zʋgd ninga yãmb me sẽn be n dog n kãna n basa wã kãna n na dũnika, kãna n na alkiyom daare la y paas n tar ne bal gĩnd gĩnda. Y sãn dat bɩ kell n kẽng ne rẽ tɩ yãmb me tẽgd n paama sẽn dat alkiyom daare. Bil bãmb dãmbã la Wẽnnaam yel ya n na n sõnga ne nimsã n sõngd maam Wẽnnaam dĩinã ya bil amwal yãgd b arzɛk n teen maam Wẽnnaam dĩinã n na n sõng-b lame wa anfusihim b ka yãk arzɛka bal n bas n zĩig ye b meng lagm n bee be n tʋmd n paasdẽ. Wa ashhadu an la ilaha illallah ha woto wa tɩ na n ta maan kõ-sɩr yaa soab sẽn na n tũum paam tɩlg dũni ka la alkiyam ka be rɩla Wẽnnaam wahdahu la sharika la. Wẽnnaam yaa ye tãa zab lagm n taare wẽna maan d gũudum ne lagm n taare. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la leb n na taab yaa n leb n kõ sɩda tõnd zug soab yʋʋr sẽn boond tɩ Mohamad b yaa Wẽnnaam yam yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma sallallahu wa sallam wa barik alayh ha woto Wẽnnaam pʋʋsg la a yolsg la albarak be ne Wẽnnaam tẽn-tʋʋma wa ala alihi wa ashabi lagm nob zak rãmba la b sahabse wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm ddin la ned woo ned sẽn wa n dɩk vũun kãnga ne malgre, vũun kãnga ne malgre na n tẽg n tãra ning n daar sẽn yaa dĩinã rolb raare na n pʋg vũun kãngã rãmb ne malgrã. Wẽnnaam yolsg be ne nin-bãmb dãmb me yĩnga hal n na n tẽg n tãag dĩinã rolb raare yeelame tɩ yaa malgr la f me sã n yaa malgre f lagma be sã n ka malgr sãn be be pʋgẽ be n ka malgda ka ned n yii foom be yaa fo n yiis f menga Wẽnna kɩ tɩ dĩin malgdba. Amma bad gom-wãngã loogr poorẽ fa ya ayuha almuslimun yaa yãmb lislaamẽ zãma usikum wa nafsi bitaqwallahi taala mam sagenda yãmb la m sagend ne menga tɩ d na taab n zo Wẽnnaam d sã n zoet Wẽnnaam bɩ d paas wẽn-zoɛɛga tɩ ka be sekre Wẽnna lokd wẽn-zoɛɛga wa taati d zo Wẽnnaam la tũ Wẽnnaam d zo Wẽnnaam la d wɩsgd meng n tũ Wẽnnaam tɩ maam masã bala n yãmb me sergdame n bas palaas ninga yãmb sẽn zĩ wã tɩ nebã taab ree bala. Yãmb sãn dat tɩ y wɩsg meng n tũ Wẽnnaam tɩ yãmb sã n serg n bas palaasã sã n serg n bas dũni wã sã n yɩ dũni wã sã n ki bɩ yãmb tũ Wẽnnaamã tɩg n nas alkiyom daare Wẽnna kɩ tɩ d wẽn tũudba. واعلموا أن المسلم الحقيقي لنا تاب بانيا للإسلام مين الإسلام حقيقة ميت يا حقيقة يا الإسلام يا فين بون كان يا فين تليب ليب لا غام غام كبه بون يا بانين سياتي الإسلام كليب ليبي ما الإسلام كغام كغا سارن غام ني يا غام غام يا يم غام لا ني لا هان يدين فهم دا ليلان كا سارن ya gagam gam nin gam ne ya man aslama wajhahu lillah ariya lilam ninga andika minga gil fajan kepin nan tuwin na lilam ninga andika minga gil fajan kepin ki winna min nan tuwin na wa raqibuhu la leban guhur winna guhuda winna mi yela fi umuri aminga yel gil fajan kepon fa aguda winna azia yemro aguda winna alaban zini zama me alaban guhuda winna bamla lilam hakik meng menga wona kitili lilam bamba. وقام على دين الإسلام. لا لم يعني دين يلا، لم يعني لهلونغ يلفا، لم يعني بوم بن شونغرن تومني عندك في مجلفا توم بامبا. يؤدي المسلم صلاة خمس للام بام بام يور وقت نو پوزا وقت نو للام بام كريم نني اي كپور لمهني او بابار پوها او يلهن نراتب تر پوزو يلهن يغم دار كپورا بام كلهلام bãmb dãmb ye yaa lislaam hakɩɩka yɛla neem wã pʋʋsdame, yɛla ka ne wã b ka baad pʋʋsga ye, yɛla kẽngame w pʋʋsdame, yɛla leb n ka kẽng me pʋʋsdame. Bãmb dãmb yaa b pʋʋsda wakata nuwã yaa fi kulli yaum daar fãa, daar nimsa pʋʋsg nimsa n be rasem dãmbã pʋsa, fajira, zafare, lansare. Bãmb dãmb la n be rasem dãmbã pʋsa la bãmb dãmbã b gũuda yel-kãng n pʋʋd n tɩ yaa sõama, hal n zẽk n tẽg n tãag arzũma fãa, b pʋʋda arzũma tɩ yaa sõama. Arzũma ka zĩig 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 bala n wa yik n wa zĩig bala paama wakat ninga sõor yaa b paamame tɩ b ka paame ya bik n leb n tɩ be b sẽn bee n gũuda yopoe n na le wa pʋʋsa ka lislaam bãmb ye. B gũuda arzũma pʋʋsgo, b gũuda wakat rãmbã gill fãa wa layla la b leb n gũusd yõnd pʋʋsga wakat nim sã n be yõngã pʋgã, magrib la sãafo la naafɩ dãmb sẽn be a pʋgẽ. Lislaam tɩrs mensã bãmb zʋgla woto tɩ b tʋm ya woto tɩ b tʋm ne. Yãmb me sãn dat n yɩ lislaam tɩrse, rɩk rẽ n maan y tʋʋm n lebg lislaam tɩrs wɛ ka toom la y sãn dat n yaa lislaam faad bɩ lislaam gaam gaam n saad n gaam ne menga, yãmb n na n gaam n menga la y gaam wẽmma n wa tɩ n yɛs Wẽnnaam neng masam yãmb la n ka tẽ n gaam Wẽnnaam la. Dũni ka y gaamda taaba tɩ yaa bõnd gaama bõndo, bõnd n gaama bõe, bõnd n gaam tɩ y gaam taab dũni ka la alkiyaoomã na n tɩ gaam Wẽnnaam tɩ y gee wa tɩ y sãn ka basɛ Wẽnna tuubdu. ومن فرائض المسلم الحقيقي la b sẽn maan faril yaa sẽn yɩ faril bɛdb sẽn dɩk n dogl lislaam sẽn yaa hakɩɩka t'a a gũusd faril bãmb yaa man sallima almuslimina min lisanihi, yaa lislaamã sẽn tɩlge, yaa lislaamã sẽn tɩlg n yɩ lislaam kãng yaa a zelem na wẽnga min lisanihi, zelem na wẽnga lislaam tɩrsã bãmb gũusdame tɩ b zelmã sã na n yɩ bũmb fãa n togl b lislaam taase yaa salaman, yaa sẽn na n tɩlg lislaam taaga. Bãmb la lislaam hakɩɩka sã n zĩindb sã na n yis noore yaa tãag la a na n tãse, yaa sẽn na n sãam, yaa sẽn na n yaa hũn-hũn la hũnusda ay yaa sẽn yaa sẽn na n hũn-hũn sãam. Yaalmã sã n zĩnd tɩ yaa tõnd yaa lislaamã, tõnd lislaamã yaa woto n saad n dõt lislaamã, n saad n namsd lislaamã ne zelma la y tʋʋdba la y wɩtba n dẽg n yɩɩda yãmb taoor dãmbã, yãmb taoor dãmbã lebga zãma n yao masã tɩ nigã fãa gẽ roog n masã ne a portable n kẽeda WhatsApp n tʋʋd neb nimsã n ka sõm n tʋ koɔg ne nimsã n ka sõm n pao n kɩf ne nimsã n ka sõm n kɩfl n yaalmã sã n zĩnd tɩ yãmb yaa lislaamba. A rẽ na n continue woto bal n tẽg n yik alkiyom daar ba tɩ yãmb tʋʋdb rãmbã kẽ arzãn tɩ y yɛsẽ yãmb dĩinã taoor dãmb sã lebg yãmb dɩkb n faadẽ la y tʋʋdb la be WhatsApp dãmb n gom ne gom negdo yaa b yaa woto b yaa woto n tar b n tʋʋd n gilgdẽ ad yaa dĩinã la yãmb sẽn zarbda, yãmb sãm tɩ yaa bãmb miisã la yãmb tʋʋda, ad yaa dĩinã la yãmb sẽn tʋʋda, yaa dĩinã la y zarbda, yaa dĩinã la y faagda, yaa dĩinã la yãmb paoogda ka b miisã wa miisã yaa yãmb sã yaa rab bɩ babsem n tẽg n gom goam ninga sẽn be WhatsApp rãmb wã n gom n ges sẽn na n kuli mon ninga sã n na n yɩ haka zaab n na n sẽmga sɛɛg n na n nag fo yam na n wala la d sẽn ka tẽ yaa n be WhatsApp n tʋʋd n mi t'a ka na n wa kẽ be wa ka na n wa kẽ WhatsApp wã n paam foo be wa tɩ be be yaa tʋʋdba tɩ yaa bõe la sʋɩg bõe la docteur bõe la limama bõe n be be maa n sãbsdb la tʋʋdba b ka fɩla b ka mi baa fɩla tɩ yãmb yal yãmb mi wa bõe la yãmb yaa bõe, yãmb yaa yãmb miim wã yãmb yaa n tʋʋd bãmba yãmb yaa bõe sãn ga yãmb be WhatsApp rãmb bal n tʋʋdba n wilgd y raoodo n wilgd y yõogo sãm tɩ yãmb yaa nem sẽn yaa nin-tɩrse mid yãmb la li-laoongã pʋgẽ nin-yaalse tɩ sãn ka tʋʋb n basɛ Wẽnna tuubdu dẽ lislaam tɩrsa yaa bãmb zelmã b ka rɩgdba tɩ yaa nebã tʋ ye wa yadihi b nus leb n ka namsd neb ye. Ka pãb neb n namsdẽ, aya leb n ka sord n zuud neb yɛl neb nusi, bãmb dãmb ka tʋʋm bãmb ye lislaam tɩrsã wẽna lagm n lislaam bãmba. Fala yatlubu lisanahu bitab, b leb n ka yɩɩdb noorã pʋga, noor sã na n yaa tɩ zelem na n dãmb fãa ne neb tʋʋb ye. Noor sã na n yaa tɩ zelem na n dãmb fãa bãmb ne neb tʋʋb ye. Tõnd sẽn zĩ wã bee sã n na n vĩ wakata tõnd n yɛs lɛɛr kãngã wã beegã vĩigã tɛk n taa woto tɩ Wẽnnaam na n pɩdg n wilgi a bõn tõnd sẽn tʋ neba d mi b sõor sɩda. Tõnd sẽn tʋ Wẽnnaam nin-tɩrse, tʋ neb nim sẽn yɛs n sõng dĩini tʋ bɛɛdo, tõnd mi b sõor sɩda. Wẽnna yetã mi b sõoru yãmb me zoe Wẽnnaam la y bas b tʋya ad yɛl ninga bãmb me sẽn tʋka yaa bũmb sẽn yaa zɩɩb sẽn yaa zĩ-kãsenga yaa yãmb zɩɩb la b reeg n tʋk la. Yãmb ne moẽmã woto yãmb taoor dãmbã y limaamse bõe yãmb n pʋdb yɩ n nomb n wʋkb n dʋʋ bee n bas n bee n tʋʋdba ad yãmb zɩɩb la b rɩk n tʋk masã bãmb me kẽnd masã n baood b meng Wẽnnaam nengẽ.